Tulafono e pei foi ona avea ma manulauti a le Pulega Malo ua tu nei. Tali lea Tipi o le manatu lea ina ia te au faamalosia le mea sa matou talatalanoa atu ai ma faalauiloa i le taimi o sa fai le mock campaign. O le mea pito i faamuamua ia matou o le tulaga lea o le faamalosia o le Tulafono ma ia mulimulitai ai le Tulafono i taimi uma. Ia o le tiute lea o le tiute mo tatou uma, le gata i le aufaigaluega a le Malo, ia a o tatou uma i totonu o le atunuu e manaomia le tatou tausisi pea i Tulafono e maua ai le filemu, maua foi le tulaga foi lea. A i ai o tatou eseesega, na o le pau lava le mea e maua ai le mea moni o le Faamasinoga ma le Tulafono. O le tulaga lea sa i ai le tulaga le mautonu mai ina ua maea le palota oo mai le aso 24 o Me lea na i ai le poloaiga a le Faamasinoga e tauaofia le Palemene. Toatele nisi na faaali ni o latou lagona lagomia i le tulaga i le faatinoga o galuega a leoleo i lena taimi, ona ua foliga ua le tausia ma usitaia le poloaiga, ae ua tu i se tulaga foi lea ua i ai se isi itu ua au i ai. Tipi o le ia au ia lau lau tilotilo ai ma le talanoa foi i leoleo ma ua maea le taimi, e ese foi le latou faauigaina o le Tulafono. O latou tilotilo e le gata i ai o le faaiuga a le Faamasinoga ae pei se poloaiga foi lea faapitoa i leoleo o lo o e faamalosia le Tulafono. E ese la lou talitonuga mai le talitonuga na faaleoleo ma o se tulaga foi e tatau ona matou toe talatalanoa ai ma le pulega ma le Matagaluega o fea tonu lea e mafua mai ai la le isi le manatu lea faapea seiloga o se poloaiga foi lea faapitoa e aumai e le Faamasinoga e faapea mai i alii leoleo ma tamaitai uma ia faamalosia le poloaiga lea. O le lau talitonuga i faale-tulafono faaloia, sau loa se faaiuga a le Faamasinoga o loia uma o tagata uma foi e aafia i le Tulafono, o le latou tiute uma lea o le faamalosia o le faaiuga lea a le Faamasinoga na fai mai e o se tulaga lea e taua le toe asia. O a ni suiga fou pe o le mea o le a e faaaogaina pea ia le suiga Minisita muamua, pe i ai ni suiga fou o le a e faavae? Leai, o au ia tilotilo i le Tulafono ma ou te talanoa foi i le pulega a leoleo faapea foi le pulega a le Fuimu ma Faalavelave Faafuasei faapea foi le Falepuipui. I mea la e sa tagai, aua o latou ia e faia le galuega. Tulaga la e tagai latou e manaomia ni suiga o le Tulafono e faaleleia atili ai ia latou auaunaga. Na o le pau lena o le suiga o lea ou te faatalitali ai o se talanoaga ma latou. O le a le latou fautuaga, o a le mea e toe faaleleia atili. Matauina o le gata ina uma le konekarate a le Komesina, e i ai se mafaufau e toe manao e toe apply le Komesina? Ia, o le mea masani lava ia tatou i so o se galuega e le na o le Komesina. Ae le i maea le taimi o le konekarate e faasalalau le avanoa, ia o e foi la e umia le tofi, e mafai lava ona toe apply i ai i le tofi, ae faasalalau ia maua uma e le avanoa e o e o lo o agavaa, e maua uma e latou le avanoa e apply ai. Mafai ona e aumai se update mai le Nafanua Inn? How much it costs? O le mea e faafiafiaina ai le loto i le taimi lenei, o la ua maea uluai galuega a e foi e le tomai i le aveeseina o le penisini sa i luga o le vaa, pei o le popolega tele lava lea sa i ai le 43,000 lita le penisini sa i ai. Ma la ua taumafai latou e laveai foi ia le vaa ia aua ne i toe i ai se isi faaleagaina o le vaa, a o lo o faatali le fesoasoani mai ia Ausetalia e omai e avatu le vaa e ave e fai mai i Ausetalia. Faafetai lava.